Nyob zoo tag nrho peb ruam txhib txhua niam txiv kwv tij neej tsa thiab yom. Ntawm no kuv yog Teej Vaj, kuv los tshaj tawm ib zaj teeb meem uas peb tsis xav niam tshwm sim kiag. Peb tus hlob Koos Loos uas peb leej twg yeej paub yom, tom ntej mas ib tug tub hu nkauj thiab ib tug ua movie mas lom zem tshaj plaws. Tab sis niaj hnub nim no ces yus ho rov los hais dab neeg ces yus ho rov mus tos tom yog dab neeg thiab. Ces huam no tau nyuag plaub tsib hnub no yom, ces tsis pom yuav tso dab neeg lawm ces kuj tsis paub teeb meem yuav zoo li cas. Tiam sis mas tau ob hnub no ces ho rov pom ib co video mas nyob rau saum TikTok thiab saum YouTube thiab, mas yog ho tau tsheb tau nkag qab kis thiab no yom. Ces tej teeb meem no ces yus kuj tsis xav tshwm sim thiab, kuj thov zam txim los ntawm zaj video uas kuv tau muab coj los tso rau peb saib tam sim no nyob rau tam sim no thiab. Thov zam txim rau peb tus hlob Koos Loos los yog peb tus tij laug Tshaj Lis, peb tus tij laug Tshaj Lis no yom. Ces ob tug ho tau thiab poj niam tub se, me tub me nyuam thiab ho tau coj tsheb poob qab kis thiab. Ces ob hnub ntawd yog ho tsis tau hais dab neeg tiam sis niaj hnub nim no yog rov los hais thiab. Ces kuj thov zam txim tag nrho ib huam txhua leej txhua tus thiab yom, ces kuv yuav muab tso nej saib zaj video no thiab. Ntawm no kuv tsuas yog muab coj los tshaj tawm rau peb sawv daws tau paub hais tias yog vim li cas peb tus hlob Koos Loos nws ho tau ob peb hnub ho tsis los hais dab neeg lawm xwb. Tsis yog hais tias muab coj los hais ua xov xwm kub los yog muab hlob Koos Loos thiab kuj tij laug Tshaj Lis nkawd coj los hais ua dog ua dig. Qhov no ces tej zaum kuv ua tau hais thiab tiag tiam sis ho thov zam txim rau nej thiab nawb mog.